Kardom Karbi Anglong Live kelang atum do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live team pen neli along nangnidun abangke ilitum churuvek nangji, ilitum angjir, ilitum ning chethenei, Hongbari Timungpi, alangli ke non hetjong Assam Commando along alangli boreng anghoi chepalongdun abangpi lo. Lapen ilitum chethan lonang, police women commando pulote, commando pulote joike kali, labangso journey pen nang anak kesung do. Athema AK-47 a-series ke-ap pen chenglok, di grenade kosonsi use nangji ma, kosonsi gymnastic pen chenglok, kosonsi running do nangji ma, kosonsi physical fitness isi a-level an van nangji ma, seminar pen chenglok, lapen combat pen chenglok, face to face di kacheteng pen chenglok, lapen war zone along kedamlo pulote kosonsi heli kaman keche-ot pon nangji ma, kosonsi magazine kechepon nangji ma pen chenglok di, police commando pulote joike kali, building pen kechon nangji di, terrace pen kechon nangji, dopik mentally, physically strong pik nang lam, pulote ilitum un-un-e, lapen ilitum Karbi so-arlo atum ke nonsi amek keprang lang, kepu parlam li, aphrang phrang ilitum so-arlo atum ke police along ave, army along ave sitame non abangke ilitum akhei sitame paphrangdun bomlo. Penang an atum sitame non kedamtang sitame police commando along longdunlo. Konat aksi ani Hongbari sitame alangli police commando along longdunlo, pen alangli ke Wushu ta state player lo. Lapen ke alangli a-journey alam le ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum pachini pon lonang. Tangte nangliphan ilitum akiru pajirlo. Tangte nangli ahin pen le, nangli men, nangli kur, nangli men kadokave neli thanlo sitame nangli po pai amen, nangli rong, nangli school amen, nangli kosonsi labangso Wushu journey start ma, labang nang chethan. Kardom, neli men Hongbari Timungpi, lapen neli po amen Kalita Rupsing Timung, lapen neli pai Ganga Hansepi, neli ladak, neli hem Taralangso. Det pen neli schooling neli charli ke DAV High School. Bihek pen ta LP pen ta hadaksi charlilo neli DAV School alongsi. Det pen ke ladak pen class 10 pass det pen ke ako neli higher secondary Govt Boys along charlilo. Dak pen second year pass lo. Det pen ako Diphu Govt College do. Ladak pen abangke neli degree chepajutdunlo, athe neli lapu commando anat ta neli longdun loklo. Det pen ke training dam nangji amat neli chepajutdunlo. An sitame neli non charli ta ingtonte lang, charli bom lang. Oh. Alangli atomo neli karjulong, nangli, athema laso alam ilitum chethan pon lonang, women empowerment alam ilitum Karbi so-arlo atum alam. Ilitum Karbi so-arlo atum aphan ke kelang rem pen chenglok. Itum ilitum ipi longri pu alam ilitum ningje pon, ilitum, di ilitum ningje pon ipi longri pu. Ipi longri pulote ilitum ke Bharat Mata pulote ilitum ke India ke ilitum ipai lo, ilitum ibhumi lo di. Lason thaksi so-arlo atum aphan pi apotsi itum man pen chipirik there. Jasemet itum Karbi so-arlo atum, itum chu kedamtang ta karlitang di alangliphan sitame ilitum arjulonglo, TV, television along sitame, channel along sitame, media along sitame, Facebook along sitame ilitum arjulonglo karlitang amen koson amen de? Amen Chiteng. Oh, alangliphan sitame abop lo. Abop. Lason thaksi ha nani ne apirthe along kopine so-arlo atum aphan a-ongsi ong di, amethang, oh, ong apok veksi. Ong apok veksi di cholangrem detlo pachilong. Pulote so-arlo atum aphan penang kachene kaholo lason dover atomo. Sitame nangliphan isi opposite kaita isi nangtheklong, nangli Taralangso along Rong Aje, labangso aklam along nangli kedun, ma nangli jirpi pen. Nangli kedun ahut inut apinso nangliphan cigarette mong pamesi nangliphan nangli mahang along nangbutphu ma nangli ingkep lok ma un tik teng pu arjulong. Kalang. Lasi laso atum mung thana. Lalo, ne jirpi pen neli 2019 aningkan Taralangso festival nangkejuidun pulo bahai ni amat det pen inut apinso abang horjun pame, cigarette mong pamesi neli mahang alongsi nangkebut. Lason ke neli ta chechak chedetji. Oh. Lalo amat neli abang nening chihak amat achoi kolar tum lok. Oi. Achoi kolar tum lok chithur thor thor amat teng tet tet lo neli abang chang che amat. Lalo. Teng tet tet lo. Teng tet tet lo neli ta lole detlo. Aphi ap. Koson lo action nangpaklang ha? Keteng lo pu la, achoi kolar abang tum lok lo, ti lapu lo keteng amahang si. Oi. Amat aphi abang abang kachiru kachiru lo, chardak non etum het lo mati neli abang achoi abang ke. Oh. Aphi abang abang atum mate chekompet lo, choklo choklo lo noi lo noi abang si ke lo lo neli abang ke. Oh, ya. Koson ha. Kosonsi laso strength abang vangjuilo, alang ke pinso pulote di kosonsi nangli. Neli abang ke pinso arloso neli abang ke chemathathe, neli arloso pura ne abang ke ketia ta ne chemathathe mane neli ne jakong ave ne arloso pu. Kaita chemathathe. Neta monit hala ta monit pusi chematha kaita. Oh, kadokave arje chetha tha. Ahok lo lasi, ilitum example enlonang lasi ilitum di so-arlo atum keche-face alam aputhak ilitum mo pen alangli ningjelo mati. So-arlo pu amat dojoi di kephere kachetherak kachingjinso laso abang kaike dokok ajoine so-arlo atum kaita che-face un-e. Ilitum pu parlam ilitum public bus along chethapdun isi alam lo. College kedun public bus along chethapdun, public bus along chethapdun pulote pinso atum ke kaita advantage endun. Pupo grouping pen chenglok di abang epapho pen chenglok. Anke so-arlo atum ke train along chethapdun pusitame pinso atum ke advantage enpo. Monit do-olo pulote advantage enpo. Taralangso along sitame rong aji along sitame so-arlo atum nanglangdunlo pulote sopinso atum ke out langno atum ke abang paphoji aphan bor-ipik. Pulote so-arlo atum ke katherak kachingjinsopo pu haihedet ba voice abang avedet titi. Lasi laso ahormu abang ke ilitum laso concept abang clear nangpo. Nangliphan jongsi, mane jongsi chokchedet pine pulote nangli voice abang raise vek nangji. Ako jongsi nanglitum voice raise re pulote lake nangliphan akenahok thedungji. Lasi so-arlo atum pulote ilitum laso concept abang clear nangpo alangli. Lasi. Lalo non nangli kipu la train pu alam he. Oh. La train alam ta neli pholo la train along ta. Oh. Neli abang la osomar atum aphan kepathu kepon hotlo. Kepathu pon la osomar atum aphan abang ke nelitum ta mane train vangji le he. Ticket ke book tang he neli ta. Ticket ke sob aphan book pilap lo tame, sleeper alongsi ke book aman jemon general alongsi dodun choklo, choklo non ako dak donoi pele he. Aman neli abang ekta adim pasanglo ke neli abang ke kiri pidunlo la. Sleepers he. Kiri pidunlo mane ke TT abang thana kuna la damji ke. Neliphan inutvet ma denai theklo. Aman neli abang Guwahati damji pu lo. Amat ke kalang ma. Oh, kopi aphan lo pu. Amat osomar aphan pathu ponji pu. Oh, choklo dak ke Guwahati le dokok choklo pu. Neliphan nai pu. Oh. Mane Parlin lo. Sanjay he. Oh. Neli hem ta Guwahati, hadak ke dokok choklo pu. La theklonglo ma pu neli paklang. Kitip dak ke teng he pu neli pu. Mo non pini ason cheplang lang ma pu neli pu. Oh. Amat ke, oh, sorry pu. Neli a-coach pu neli pu. Isi a-coach ne. Biala osomar aphan ke pon isi responsibility do ne ta. Pele ako nanglitum lahai nai puji arai ta ave pu neli pu. Oh. Lahai aphan nang arloso pura lahai ke puji arai ta ave. Ako nang methang duty cheklem nang na. Oh. Nang TT bo, TT akam cheklem mo nang kopilo. Arloso lahai chongthui nang ke pu neli. Oh, kadokave arje chetha. Nang TT bo di TT duty cheklem nang so pulo. Oh. Kalang, kalang. Anke kosonsi anke la nangli physical fitness abang kosonsi maintain? Neli physical fitness ante busy pura physical fitness lo neli busy pik an. Adap prang neli lake kadam dam he. La commando kono police lahai aphan he. Ta interview chupidunji aphan katpo. Det pen ke anerlo lo pulote ako neli self defense arlo than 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 arloso atum aphan arloso bimar atum aphan. Oh. School along he. La government school along ane than dampo. Acha, acha. Than dampo la tangdet ako neli ako gym dunji arni sa. Gym dunji la? Gym dun la. Are wah, kadokave arje chetha tha. Lok neli abang ako lapu kapur hina ta dolang exam nangdepo ta ako la ta chipur hina ta time chipi dang lang. Oh, paya. Ako hem ta kam dolang, so-arlo ke kam ke dodo mati hem akam he. La hem akam cheklem lang lalo. Oh. Pura mane life aphan pura chepa busy pik jalo neli abang ke. Wow. Ante kosonsi wushu pen kacherap lo? Wushu abang ke la nelitum school along ason non neli kethan ason self defense he. Nelitum la Ghano Terang do, lasi alangli abangsi nelitum aphan nangkethan jake school along self defense he. Nangkethanlo mane pen nijirpi do Malini Teronpi pu. Oh. Nelitum abang dudun rapet lo ta, oi, itum ta mo dorkarji pele di. Kenangsot lo lahai ke pele he. Nelitum ta aphrang pen ta interest do jalo lahai ke. Oh. Nelitum abang la dudun lo charli bom charli bom lo anke sir abang than jalo he. Isi wushu kepathu ko do la self defense ta kali. Nangtum la pathudunlo pulote medal vanlongpo pelo. Oh. Mane la all Karbi Anglong district dopo ke state, national, international la pulo dunbompo nangtum pele he. Oh, oh, oh. Amat ke, oh, kalang ma sir pele he. Oh. Nelitum tangke lutdun choklo lapu wushu na. Ke pathu interest dobomlo nelitum ta si dunbomlo ke. Oh. Medal la longdunbomlo son na. Kopipi angdeng ma kelongdun? Neli state along pathulo, state along pathudet pen ke national angdeng anta pathudun. National along two times lo medalist lo neli. Oh, kadokave arje chetha tha. Kiro ilitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan akiro pipajirlo, alangli sitame ilitum akhei aphan nongme evan pithekpo. Tangte ilitum chethanlonang ilitum Karbi so-arlo atum ke jasemet defense along kedun pute si aning cherak tok di. Ipu pu alangli so-arlo atum ke hem pen kebarlo pute, angtan kebarlo pute, bang pilo nangpupo, komat aphanlo ili chakhapo, ne lachar, ne chinso meme, ne so-arlo inutvet, ne damai he, E bang pilo nangpupo, kosonlo ne che-face-po, pirthe kosonlo karjap dunpo. Laso a feeling abang vangve. Te nangli journey abang nangchethan ta kase commando. Neli abangke lapulo, neli abangke, e bang nangpudetji, e bang nang-ingnekdetji pu neli abang mathathe. Anta me neliphan nangpu abang do, oh, nang-ingnek abang do, oh, aphrang neli nangkok ta the-o. Oh. E nangkok ta the-o, lang no nangke ko nangpu-o, neli 75 aphrang eve. Oh, paya. Kekatji aphan ta siksak olo. Anta me neli bor-ipik lake katji aphan ta he. Oh. Katbom, katbom, katbomlo pu weight ta lose bomlo, then ye lapu physical na ta me bomlo neli abang he. Ako bang atum ta nangpu abang do, oh, e nangke arloso pipi le, lapu. E nangke arloso pipi hapen kachi-i. Kekat aphan ke ili kopisi comfort ma lake chi-i nangkoklo kekat aphan ke. Lasonlo nangpu abang do, anta me neli arjuje abang alam ke. Ili abang alam arju-et pulote ili ke pirthe kedodun ke siksak lo. Kadokave arjuje tha. Oh, pen alam lo. Bang atum ke nangpu bompo. Bang atum ke paledun nang, pame nang puke bang ke nangmathathelo ke chata. Hodai ta undundedet te ili pen abisi nangpenenedet te. Sonsi nangmathatha kaita ili ke. Kalang. Nangpu-an ta. Ante kosonlo la commando kelongdun ajari? Neli commando kelongdun ke lapulo, neli interview aphan practice lo. Nepe practice neli bang ta se commando pu chinine. Police pu bang si chini, aphrang pen ta police, police, aphrang ne bihek pen ta police along lutdunji, defense along lutdunji pu commando pu bang si chini, commando pute oh pu ekdom pu ya le he. Acha. Tame police pu bang si lutdunji pen mane thang ba commando pu nangklang ta le he. Commando nangklanglo, pini di jokdunlo. Jokdunlo ta pen pini di bor-ipik anlo, ani neli la practice ahut ta ankle hai ta kehingno, chingrok lahai ta do-olo. Neli anta me la kachingrok ahut ba injury ahut bang neli asapso ka-practice bang pakom chet ko he. Ako la me muchotlo pute ansose practice supo. Ke-practice ba stop te det jalo neli ba. Det pen ke la interview nangnelo, interview pidunlo, pass dunlo. Pass dunlo det pen ke viva han nanghanglo. Viva han nanghang det pen ke hala viva nangkehang ahut bang ta neliphan bang ke apor nang-en-o, interest do-o jalo neliphan bang ke. Oh. Interest dolo ke neli NCC ta en. Ke lapu wushu nat ta do. Oh. Ke lapu certificate medal hai ta dokok jalo he. Oh. Neliphan bang ke video hai ta nangthai dun jalo, dak ketheng, dak keteng he. Pinso aphan keteng, koson neng ma ke self defense ili methang kosonsi self defense neng ma he. Lahai ta paklanglo, ke det pen ke. Oh, ya. Chethan jalo. Oh. Lahai ta nang-en jalo neliphan bang ke. Oh. Keteng ketur koson neng ma. Lahai ta nang-en-et jalo, video nang-en et jalo. Oh, ya, oh, oh, oh. Hadak pen masi selected lo neliphan bang ke le. Viva nangke-en ahut bang si. Oh, ya. Oh, training aphi alam he. Kalang hadak pen, nephan nangpu jalo he, commando along pipilo ke dodo ke, pele he, commando training along pu. Nang theklonglo ma, pele nephan bang nang mek hini pen theklonglo ma, pu ne lo sa. Ne mek hini ke theklong, nang ta video along ke theklonglo, pele he, pipilo ke do ke. Obstacles lahai do, jungle training do, pele he. Lahai anchot nang thek, oh, kalang pu ke neliphan nang arju do, oh, nang arju he. Mane neliphan nangpu jalo. Nang ke non ta adha commando ke cheman-etlo ke, kopi nang ke training le dolo te nang ke aram si lo, pu nephan nangpu he. Oh. Non ta nang adha ke commando cheman-etlo ke, jalo neliphan bang nangpu. Oh. Kala ma hadak pen masi nang select det, aphan te neli chinine, nang select etlo. Non aphi si khobor chelong neli bang ke. Oh. La viva nangke-en pen masi nang select det. Oh. Te training process ke kopi pilo? Training along bang nelitum bang ke army training. Oh. Mane army under si training nangkori nelitum bang ke. Oh. Kechengsi pilo? Nelitum he. Oh. La running hai dokok, physical, hadak ta physical tough olo. Physical, mentally hai pura ekdom tight olo nelitum aphan bang ke. Kosonlo pini nangli sorlo ke di nangli non AK-47 ap dak dak ke kosonlo nangli feelings ke? Methang ekdom che-proud pi ano nelitum aphan jo. Sob amat ke otlongle hile ke. Otlongle ke ap ke. Aphi alam. Aphi alam ot masi la puta chan la longle. Lalo neli ma che-proud olo neli. Kadokave ari chare tha. Neli otlonglo det pen ke firing ta longlo. Anke hadak nelitum training dobom hadak training bang ke tough pik. Ko-an ane kanghor nang nang a kg. Anke det pen hile dolang, boots kahadik, uniform dolang. Tumar ke kat nang nang, 5 kilometer, 10 kilometer kat nang pu la ta apor pen nangle nangji. Anke det pen ke ako road march dolang 40 kilometer, 30 kilometer. Oh, lalo. Chiklo jong ko-an lo training? Nelitum 9 months, 9 months army under, anke det pen ke la-an pen bang ke 15 months lo total nelitum aphan training. Det pen aphi ke police under lo. Oh. La army do ke? Lalo la hile bang ke ne atum ke otlongle detji mati la hile hai bang ke non bang nelitum bang ke hile methang alongsi dopo, tas along lo, ili Kaita 24 ghonta ili long masi dolo hedi ke non ke. Kalang aphrang ke ot longji kali kamatha ning dopik la aphrang ke helopik la. Ane koson lo training ko pilo training? Nelitum training abang ke tough o training abang ke physical training he. Hard pik an nelitum adap aphrang thur nangpo 4:30. 4:30 kali 3:30. 3:30 3:30 ke? Thur nangpo ke. Koson lo 3:30 ke thur nang imena ma mate imena lo. Lake thur nang ke. Bell theng ma? Thengthelo, laso aphi lo theng ke. Laso aphrangsi nelitum thur nangpo la brush hai kori nangpo fresh up det pen ke la hem ven nanglang, ingni nanglang. Hem ingni nanglang, arkok arthek nanglang. Ladak si ke whistle maripo. Whistle maripo 5 baji, ladak te 14 dopo ke nangpakat phitpo. Nangpakat phitpo, nangpakat lahai tangdet pen lahai training tangdetlo pulote ke breakfast nangpathaipo. Breakfast nangpathai det pen class dopo, class 1 baji an dopo class. 1 baji an class chuti det ako ani chuhan lunch han nangpathaipo. La tangdetlo pulote alam so nangpa-rest-po. Adha ghonta ba. Laso si pe ri ta chechok nangpo, pisi cheklem, emek han nang ta kejang apor ave. Acha, pe ri le chechok nang te emek jang apor avelo, emek jang te pe ri chechok apor ave, samjang. Ante lang continue pipi long ke? Det pen ke la tangdetlo pulote ako nelitum la arni kangsam la running hai dopo, physical aphan dopo, la lapu nelitum. Bo, arni bang arni, la arni bang kan bolo, Sunday anchot lo. Sunday ta anta ta mondir do, mondir parade do. Anke heli kasapha, nelitum abang ke, oh, ek hopta pen Sunday ke nanglepo, ko, ining arong na ko laso ta rest avelo. Heli kasapha nangji la ta apor ko-an lo, 9 baji pen ha 11 12 baji an dopo. La long ke laso aphrang ke mondir do nang nang adap ta. Mondir do nang ate la heli hai sapha nang nang. Heli hai sapha tang ate ke arni kangsam ke alom so lapu entertainment dopo. Oh, koson arni kangsam entertainment? Kelun kekan, mama mala kethek aling he. Sonja to chepaklang. Oh, paya. Sob enjoyment, enjoyment ta do. Nanglitum a group along bang ko-an? Nelitum three, mane company kaprek kaprek mati di, 300 above. Oh, arloso, arloso det. Arloso det he? Duita company bhag dak ya lo. Oh, te nangtum ke komat ma lo nangthan than he, army ke? Army la Assam Regiment, kecheng abang Assam Regiment atum nangthanlo, ke second abang ke la Gorkha Regiment. Gorkha Regiment. Kalang. Oh, arloso ma pinso? Pinso si. Pinso. Alangtum ko-an ma ke kan an si li ta chepangtang dun nangpo pujar lo. Oh. La. Ante koson lo la firing along ma? Kopi pi? Firing along ma? Firing along abang ta la alanglitum abang si mane la firing re aphrang abang ke nangthanpo he, lason, lason, lason nangji pu nangthan-etpo ke. Mo pine lo pute firing along nangponpo. Firing range along. Firing range along. Kopine longlo ma nangli firing range? Hadak ta mane competition ateng, hadak ta company, company bhag reppo. Ke arleng do mati. Pini ke laso company lo pute next ke halaso company ko. Neli ta halaso ke up down ahut la Insas Rifle pen ke up down ahut neli abang la 300 ko-an la angbong pen he. Nelitum angbong pen neli abang ke menai lo puja lo ephong abang ke neli ke up he. 200 range pen up lo, ada isi pen target lo. Target lo. Si paro jali isi target lo si. Amat neli sir abang neliphan nanghanglo la firing tangdet he. Nanghanglo amat sir abang ke. Nanghan punishment nangji pining do, neli abang ke chininedetlo pi apotlo. Rolling oi, ya lo neliphan abang ke rolling kori noi. Neli abang rolling kori dam pi apotlo sir, pu neli thangta keklem chokche ave ke, pi ada he. Nanghanlo pini ke kemenai firing along. Laso apotsi neli karong. Kado ya, kado ma? Neli karong pen punishment nangji pi nangphan ke pini ke, pi ada neliphan abang ke. Oh. Koson lo, group angbong koson lo, family ason lo ma, mate koson lo? Lalo group angbong chemesen nangji, athe mane epei epo ke abajar si dokoklo mati, chelo vinglo, mo menmen keso putame latum si emethang itum angbong si chelang lang jalo. Ante maximum bang ma lo khei ke-ongnei ke, majority ada ke? Hadak ke Kosari atum. Kosari atum highest lo. Ili Karbi atum non anta bang ko-an lo. Aat jon isi do Karbi ke. Oh, paya. Jinso meme ahut pen ke lasi ili Karbi atum ta ansose bor-i nangpo, e bang nangpu detji, e lason detji pu ke matha nangnelo. Ephrang la ansose bor-i dun aphansi matha nangpo kaiketa. Det pen la self defense ke kaita tengne nangnelo. Self defense la kenangsot lo. Ili non konane, punoi nane dam punoi ahut pen ke inutvet ahut ta doji. Lalo ha, bang jongsi nai attack lo pu de methang chi defense unpo. Jongsi self defense charli pulote. Lalo lasi kenangsot lo, arloso pimar aphan self defense ke charlivek nangpo. Ni chiklo jon kono training? Army under 9 months. Okay. Anke det pen ke police under 5 months. Oh. 15, mane 15 months lo he. Training lo si nelitum aphan. Te la training sector salary long? Oh, lo. Salary. Half payment? Half kalilo, full lo. Full lo. Kalang. Full payment lo. Athema ne hadak mess ta do, gede pen ke uniform hai ta cheroi nangkok, chenam nangkok. Oh. Laso khorcha pen nelitum. Laso tangka pensi na? Laso tangka pensi nelitum khorcha bom jala. Ke hem ta, chepathai bom, titi jalo. Mane, sekai isivet sitame, ipai pu do ke ili, ke komai asopi ke komai, asopo ke komai pute, sekai isivet sitame aning arong amat di. Sajak. Kada ba ini jada ta? Sitame asapso vet tame aning sam, ipai pu ke. Oh. Tangka asapso pathailo pute ili, ajo, isomar ta la-an ke pini dunlo, chukomai lo, an ke hedi. Ong, ida sitame nangchepathai thai jalo hem ta. Kosonlo, hem sordung malo aning arong lo kadokave? Aning arongpiklo kadokave anta, ipai pu, non neli pu abang ke chevoi-ikjuilo. Oh. Paju kedamtang March chiklo. Non helang di? Non helang pu. Keso? Oh, cancer keso. Neli pu. Amat Guwahati si langbom jalo he. Hapsuk langbom lo amat un-edetlo. Chelangpiklo. Ta. Ke hem ke pai? Ipai inutvetlo. Oh. Mane neli korte, neli te bang kethom do, pinan dolap jalo. Te hem ke malo? Neli pai inutvetlo. Hem ke. Oh. Lasi neli ta matha dak Karbi Anglong transfer chevandet jalo. Unji ma? Unji, unji, unji det unji. Asapso apor ke nangkok bo he, kami unji. Kosonlo, nanglitum duty kedam ahut kosonlo, uniform chingthang. Athema si commando uniform chingthang, si proud feel di. Kalang, kalang. Laso dress ke ilitum general public ke chingthang longle. Chingthang longle. Pute nangli chingthang pen hele chevek pen nangli town angbong kedam, patrolling kedam di kosonlo, how it feels? Emethang mane che proud pik anlo la uniform chingthangpo la det pen ke anke la black jean post hai ta chi-iponpo det pen ke anke kosonlo pupo, la name plate hai do dopo, hele ta dopo. Mane la rat atum anta la tovar along nangkelangdun anta he, photo nang-othaidunpo, la police atum anta photo nangchothaidun sesetlo, nelitum aphan. Athema ne nelitum pin, ahut pen ke pinso atum kaprek, arloso atum kaprek ji patrolling duty dam. Oh. Kote bok heta kali. Ko-an ane la kahardikji, magazine pura full full mati. Oh. Hele amusi sarita magazine. Oh, pai ya. Anke hele dolang, lata full loaded lo sob. Oh, pai. Ko-an ne kahardikji, anke det pen ke la tovar along atum anta photo nangchothaidunpo, video nang-endunpo, asonlo. Oh, anke pai. Methang anta che proud po, mathapo. Aphrang ke itum bihek angko ke bang, police atum patrolling damlo, but ili si bye bye chopidun. Ili si bye bye. Kada bye bye jana na? Ili si ulta ko bye bye nangchopidun, ili ta ning arong, oh, jalo. Wow. Oh. Au. Ante kosonlo mane so-arlo atum di, ilitum Karbi atum ilitum chethan mati. Boro atum ke bang paphrangpiklo. Paphrangpik. Boro kalilo Kuki atum ta di, ba Naga atum pulote defense line along penang paphranglo. Itum Karbi so-arlo atum konatsi lag behind lo, konatsi kechokdamdelo, konatsi physical pen chenglok, konat kemathadamsi kechokdamdesi ilitum so-arlo atum defense anat kadure thedam. Lalo ili arlosopimar atum aphan abang ke la society he. Lata do society na pen ta isi. Oh. Mane chipudet titi barlo pulote. Laso arloso ke nane kedam tapbom. Ui. Sonja he, lake ne kejui dam tapbom. Puja he, ili non running le dam pusitame, lake running aphan kedam kalilo lake. Konane pinso kachetong dam aphanlo, pu sonja he kachipu dokok titi. Lasi lahai abang ke chepadhadun nangnelo. Ake mesenji la-an sose kepaphrangdunji aphansi che-support nangpo. Jalo society atum aphanta, la rat atum aphan ili. Ilitum society along so-arlo atum pulote poho karbak aphansi hangchot. Hangchot. Di, table meal pin la, mane decoration aphan, decoration aphan arjapdun tha pini, lasonsi so-arlo atum aphan ilitum society atum non anta laso dorja si pichok pote. Di, lalo. Lasi ansose bor-ipo nangpo det pen la society atum anta che-support dun nangpo, la ansose ili Karbi atum ta, la ansose ledun nangpo, bangso det kalilo ili Karbi aso atum ta, ansose si paphrangdun nangpo pusi. Sob ta chimum nangpo, chethan chimum nangpo, keme anatsi. Lalo. Duty dam ahut kopi pilo experience kelong? Duty dam ahut abang ke lalo ke ahut pen ke kelak ta dopo, athe mane arleng ta dolo, arlok ta dolo, pho lalo nelitum abang ke jungle along ta dopo, habit haram ta dam nangpo asonlo. Oh. Kelak ta dopo, ahut pen ke ning karong ta dopo, agrup agrup si dam dam mati. Anke det pen ke ardi ko-olo la magazine lahai hele ke uniform ke non ke gorom din mati. Ta do-olo. Oh, lalo, lalo. Anta mi kopine ke Kenep dunlong pini kanghu kanghi son dunlong? Arnisi neli patrolling dambom ahut nelitum nojon, anke SI do, nelitum la patrolling dambom ahut he. Inut arlosopimar abang phone chonghu kejok dalo. Inut mane dak Tezpur along inar klang-o mati. Forest atum ta mane duty dobom ahut jalo he. Tomtom along kangni ta ho, amat ke arloso abang mobile theklong lok ma he. Chonghu pondet jalo. Oi. La forest amonit mobile he. Amat aphi abang track kurilo jalo, amat ke mobile abang ke longlok jalo, laso arloso aphan he. Park alongsi long jalo, laso neli mane alomso kesang jalo, lapu patrolling dambom ahut he. Kesang alomso sanglo, amat neli aphan si nangpu jalo la forest amonit abang ke he. Baideo, laso ha laso sarpimar along ne mobile dobom pu jalo he. La nangchonghu pejok pu jalo, laso lason pu jalo, lasi nang check pitha pu jalo, neli aphan nangpu jalo he. Nang check pitha pu jalo, mane ke neli mak dah pu jalo. Ke neli la SI ma'am aphan hangkolo, ma'am, lason lason ta ho dun sinang pu jalo he. Dunlong ke dak pen ke arloso abang neli aphan nangtheklong lok ma phere duklo. Anke le pen ajat pen uniform ama he. Ocho lai serak rak lo, a-ok klem lok lo. Oh. Amat ke neli abang pulo, pilo pulo. Pi apotlo mobile achonghu ke, pu jalo he. Chonghu he baideo, amat ke lapu longlok amatsi vandet, pipo pulo. Nang pipo pulo, pute pipo lo ante flight mode bikok ke, pu jalo flight mode bilo pute hemphu nangchingthum un-edet pu ke. Mane ke o pu ne chokchedetlo, ne ta nervous amat ta chonghuji pu ke matha the. Mo non phison chomathari nang mobile ajoine nang jail lo kedam nangpo. Kado ere cheda tha. Nangpo pu. Oh. Si pu jalo, oh, mo non phison se do pu. Oh. Halo. Kosonlo jongsi menmen ron dokok di isi alam lo menmen chiap-un nangji pute kosonlo nangli unji ma? Lalo ilitum aphan abang ta mane la training nangpilo mati ako. Oh. Nelitum a-duty lo mati lake. Lalo, lalo. Lalo lasi chedan nangkokpo labang ke. Oh, ya pran chipidet sitame. Ne, oke, pran chipidet sitame lalo. Chedan nangpo. Oh. Kosonlo ante sorkar aphan pilo puji, nanglitum so-arlo atum aphan women empowerment di, so-arlo atum aphan penang an voreng anghoi piponlo, ilitum non ke, ilitum akhei sitame di non ke dunlo inut banghini, pilo puji. Lalo ansose si ili arlosopimar atum aphanta a-post paklang thu nangpo, ansose ke-ong si. Pinso atum ta kalilo, arloso aphanta pa-ong nangpo, oh, post equal. Equal nangpo, pinso arloso ta equal nangpo jalo. Pinso atum aphanta pa-ong nang duty mati a-post he. Oh. Lasi arloso atum aphanta pa-ong nangpo non abang he. Oh. Te kosonlo rong pine ta non ke nangliphan ke nangtheklong pen phere ri bo rong ta. Phere ke phere re, sop lapu chechini pini edang se mati jirpi jirpo sop atum ta lapulo. Ta nangchongthui hai. Chongthui chongthui the. Oh, chongthui. Chongthui the. Ako neli ke chong nangchongthuilo pute lang ding dedat ke neli. Lalo. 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 Oh, kada beda ari jara tha. Ilitum penang an di alangli akai lamus tame itum chingki chethan padolo. Lasi apor alam do, lasi alangli sitame non puthot duty pen alangli, non nangli ko-an holiday lo kelong? Neli 4 days le, neli non 10 tarik chedam thupo. Jo lake alangli kedam nangpo, lasi ilitum angjir, nahok le alangli dodun training ke non un-elo. Sitame alangli nahok le duty dodun pu sitame kaiteng ilitum Arnam ahirjume papajir dunlo nang, lapen ilitum support dunverlo nang, lapen ilitum Karbi so-arlo atum di ilitum defense a-line anatthu ansose kengkam kechejordun thekji aphan ilitum anuttin sitame bor-i ponlo nang, ilitum di ning isivet pen ilitum akhei ansose so-arlo atum sitame paphrangji aphan ilitum society pen sitame ilitum bor-i ponlo nang, lasi nangliphan sitame ilitum akero pi pajirlo, lapen nanglitum ahemtun isi sitame ansose phumen phulok chethe padinglo nang, lapen nanglitum ahemtun isi sitame ansose rengdok rengni Arnam ahirjume pajir padunlo nang, lapen nangli ilitum akhei aphan anpin nongmi kevanpi thek lapen ansose Assam aphan sitame nangli glory lo, athema women commando pulote it's a pride moment di, lasi nangliphan sitame akero pi pajirlo, lasi ilitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan tangte ilitum kardom chipira, labangso ajoine ington pon-ik nang. Kardom.